Tuh di media sosial tuh banyak netizen napi nanang lapah bener dipadahi. Padahi aja, bujur nama madahi ini bujur, padahi aja. Ada tuh nama jawab, siapa ikam aja? Kami ini netizen aja, terserah kami ya, enak papandir aja. Itu padahal nanti padahi itu bujur dah. Jurang anu kaine, jurang siapa ikam aja. Pasti gitu. Ada takapit manusia-manusia nang mau uji kesabaran tuh ada. Nah, makanya pian mau kada tapi hendak mau kadusahin ba TikTok hidup. Kadusah pakai Instagram. Ibarat nak nonton YouTube aja. Kadusah ba Facebook nang komentar macam-macam. YouTube aja reneh. Ada tapi minek. Ibarat pun harus memilih juga IG atau TikTok, IG aja gin. Karena tak bagus sedikit daripada TikTok tuh banyak nencamohnya. Banyak nencamohnya lalu ini tuh. Apa-apakah di situ tak? Banyak nang ada baik pian, banyak nang ada baik. Maka bila makin diitihi, makin banyak tetamu nang balu di TikTok tak. Nah itu tuh makanya baik ada melihat gitu nah. Ngalih bener. Nah, jadi bila kita hendak dicintai oleh Allah, maka amalkan di sujud terakhir baca Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ini banyak pian amalan sekira dicintai Allah tuh banyak. Salah satunya ada kalau di Quran anu wa ibadur rahman tah. Nang ciri hamba itu jadi ibadur rahman. Hamba yang dikasihi oleh Allah. Ada termasuk cirinya digerakkan Tuhan lidahnya setiap hari membaca Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bila lidah kita nih kawa membaca itu jar guru bahari pertanda Tuhan cinta lawan ikam. Berarti bila ilat kita nih kada kawa membaca Rabbana hablana, bisa jadi Tuhan kada cinta belum lawan kita. Bila kita tuh kawa istiqomah baca doa Rabbana hablana min azwajina, itu pertanda Tuhan tuh sayang lawan kita. Ini menggerakkan lidah kita ini kan Allah. Mana kawa kita bakal hendak. Biar kita tahu nah ilmunya ini nah, tahu malam ini ilmunya. Bahwa bila baca Rabbana hablana itu tanda orang yang dicintai Allah. Pastilah kita tak baca. Mun Tuhan kadang menggerakkan, mana mau. Jadi bila ilat kita nih mau bergerak baca Rabbana hablana, itu pertanda sudah, bersyukur biar. Pertanda Allah cinta lawan kita. Maka bagus benar artinya meminta apa lawan Tuhan supaya diberi azwajina pasangan-pasangan kita wa dzurriyyatina anak cucu kita qurrata a'yun jadi penyejuk mata. Layau. Walau satu mat paribahasa. Nah, satu mat itu ya ngarannya sembahyang paling dikit berarti dua rakaat. Walaupun kada ayatan. Waladhdallin ruku', waladhdallin ruku'. Sembahyang malam. Apabila sembahyang malam paling bagus, yang paling bagus sepertiga malam yang akhir. Dari jam 2 sampai mendekati waktu subuh. Itu paling bagus. Amunnya misalnya kada jam itu pang boleh aja jam berapa, yang penting syaratnya sudah sembahyang isya dan sudah guring. Maka bila orang tuh sudah sembahyang isya dan sudah guring walau satu mat, bangun daripada guringnya itu namanya sembahyang malam, bisa dikategorikan masuk dalam bab tahajud. Jadi orang tahajud itu kadang mutlak tengah malam. Kalau tahajud itu artinya berataan menggawinya jam 12, jam 1, jam 2, kadang mutlak itu. Bila syaratnya 2 buting memenuhi, maka bisa dikatakan tahajud. Kita tuntung sembahyang isya, teguring, duduk di kursi. Teguring, bangun, hari hanya jam 9. Bodo, sembahyang. Boleh diniatkan usolli sunnat tahajud. Masuk dalam bab tahajud. Asal syaratnya tadi cukup. Syaratnya itu sudah sholat isya dan sudah taguring. Itu syaratnya. Maka di sini Nabi memadahkan bahwa orang sembahyang malam itu ujar Zidin ahsanun nasi wajahan. Muhanya paling baik di antara para manusia. Jadi amalan sakira muha itu baik, bukan banyak makai skincare.
Amalan supaya muha itu nyaman ditiring, amalan supaya muha itu nyaman dilihat, banyak banyak aja. Ada melakukan sembahyang malam. Apalagi kawa banyak untung bener tak. Dan bahkan ketika tengah malam itu tempat para wali-wali bersidang. Wali-wali dari belahan bumi mana bila ada keputusan yang patut dimusyawarahkan, mereka musyawarahnya tengah malam. Malam ini waktu yang sangat mulia sehingga Allah tidak pernah melantik para nabi dan rasul kecuali di waktu malam. Malam waktunya. Orang jadi wali pun paling banyak diangkat Tuhan jadi wali di waktu malam. Waktu malam diangkat jadi wali. Jam 2-an itu orang-orang jadi wali mulai jam 2 malam sampai parak subuh. Itu biasanya mereka pasti beribadat dan berdoa dengan macam-macam doa. Nah makanya guru kita melajari bilanya kawa hari malam itu kita manahajud, mun kada kawa minimal baca doa, mun kada kawa jua minimal jasidin berucap amin, amin, amin. Apa niat membaca amin? Maaminkan doa wali. Karena kita yakin jam 2 itu wali-wali pasti beribadat. Pasti. Lalu kita maaminakan. Nah cuma bahayanya ada sedikit. Bahayanya ada sedikit. Maaminakan nang kita kadang dengar ya. Amin ya. Jangan bini apa maaminakan? Maaminakan doa wali ya. Karena kita tahu jam 2 tuh wali pasti berdoa. Cuma kita nih kadang dengar doa sidin. Mahaya tahu aja maaminakan. Nah, orang wali itu nang dipinta macam-macam Ulun nah khawatirnya tuh busiah. Busiah. Walinya nih minta bebini 4. Kita maaminakan apa kabar? Yalah lalu tapalit-palit Nah, karena maaminakan doa nang kita kedendengar yo. Cuma sangka baik aja gin. Nah orang wali itu berdoa artinya pasti membawa maslahat gasan kita. Itu daripada ulun aja pang begaya itu tadi. Nah jadi bila malam itu barangnya sembahyang 2 rakaat jadi ya. Amunnya kawa pulang lawan witir-witirnya Mbah Tuntong 2 rakaat nih mana hajud kena witir 3 rakaat nutupnya nih. Atau kada usah tahajud dah papa witir aja nang digawi 3 rakaat tapi gawinya tengah malam. Nah bagus saja. Tapi mun pagun juga bangun tengah malam baik dibanyaki sakakali. Sembahyang taubat, sembahyang hajat, sembahyang tasbih mun kawa. Sembahyang macam-macam lagi. Apalagi Habib Ali itulah pengarang Maulid Habsyi. Sidin ada bisi amaliyah spesial sembahyang witir 11 rakaat. Tapi ayatnya ngeri-ngeri pian. Ada na Yasin sarakaat toh. Nah, ayatnya tah sanggup menggawi ini toh. Ada pang cagernya jadi wali sako. Poncong pian Habib Ali amalan sidin. Jadi wajar aja pang orang-orang jadi wali itu dasar pa ibadat pang, lain kayak kita. Kita ini dasar pangmulir. Makanya kan di akhir zaman ini amalan yang dipilihkan ulama itu amalan nang ringan-ringan, nang umat Nabi itu menggawi pasti kawa. Itu nang dipilihkan. Kada lagi nang artinya di akhir zaman ini dipaksa mujahadah nang kayak orang bahari kada lagi. Banyak guru-guru tuh nang santai kayak itu. Banyak jadi wah ini kalau kita menyoroti itulah kita nih suah tatamulan guru-guru tuha buhan guru-guru tuha itu lawan anak murid banyak persyaratan. Ikam bila hendak dapat ijazah ini harus menyelesaikan ini dulu. Ikam bila hendak dapat ijazah amalan ini selesaikan ini dulu, gawi ini dulu, hanya aku ijazahi. Wah ini kada lagi karena zamannya beda jar guru. Jadi imbah melihat celah disuruh murid nih nang kayak ini, dia sanggup juga gawi. Mun kada diijazahkan je guru, kada tapi manfaat ilmu seorang. Jadi baik ijazahkan ranai supaya inya dapat manfaat, seorang dapat manfaat juga. Itu wah ini. Jadi ada perbedaan istilah anunya penurunan lah. Istilah nang tuh penurunan. Kalau bahari dasar kuat-kuat pian, murid-murid bahari itu. Guru tuh bisa pakai sah rajin. Disuruh oleh paguruan sidin khalwat. Ada yang sebulan sekali hanya boleh keluar. Ada yang dikhalwatkan di hutan.
Ada lepian lagi tak dengar orang wadah kita nang bakhalwat. Jarang ada kawan dihitung jari. Di Malang masih ada nang bakhalwat. Habib Muhammad bin Abdullah bin Abdul Qadir bil Faqih. Berapa belas tahun sakudalah dalam kamar kada keluar. Kayak itu Bang Buan Habib ini bila mau bapajal bisa bapajal balawas. Bila mau sidin keluar ya nang anu to apa cahayanya tuh luar biasa. Pernah rasanya sekali kah Habib Muhammad tuh keluar pada khalwat. Waktu hol abah sidin tahun berapa kayak itu. Tugin betutup muha, udah boleh melihat manusia ya. Han, kita udah sanggup mah kita. Pajel dalam kamar, dalam kulkas hibok, anu ciki-cikian. Dalam kulkas napa-napa kah? Ada Silver Queen dalam kulkas macam-macam bentuk ada mahal wat ngarannya. Lengkap dalam kamar bendak. Jadi munwah ini adalah ulama menyimpulkan kurang lebih 5 buting amalan yang paling nyaman di akhir zaman nih. Jar ulama kita la anfa'alil insan fi hadzal zaman illa min salasi khisal. Tidak memberi manfaat sesuatu amalan di zaman seperti ini kecuali salah satu daripada 3. 3 nanti sambat sidin di sini kan. Pertama, as-sadaqati sirri wal ijhar. Melakukan sedekah baik secara rahasia maupun terang-terangan. Bagus itu. Tukawa insyaallah berataan manggawi. Bersedekah itu jangan mahadang sugih. Aku guru aja hendak kayak bersedekah mun sugih. Sayop. Siah kada sugih-sugih kada bersedekahan labu umuran. Jangan kayak itu. Bersedekah ketika dalam keadaan apapun. Tetap sedekah. Berduit bersedekah, kada tapi berduit tetap bersedekah. Nang mana nang kawa disedekahkan. Kayak itu orang. Jangan bahadang sugih nyar bersedekah, justru sedekah itu memancing kesugihan. Namun seorang bahadang sugih, ya kada sugih-sugih. Sedekah. Wal istighfar ana al-laili wa atrafan nahar. Kemudian melakukan istighfar, baca istighfar. Baik siang ataupun malam ataupun siang. Yang ketiga, wa kasratis sholati 'ala nabiyil mukhtar. Memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad. 3 dah. Ini nang ketiga nih nyaman berataan digawi. Bersedekah nyaman. Kada kau banyak sedikit. Jangan supan, bersedekah sedikit itu jangan supan. La tastahyu min i'ta'il qalil. Ikam jangan supan ya Nabi bila menyumbang sedikit. Asal ada daripada parai lalu. Cilingan lalu dicilingi wara. Jangan kayak itu. Ada nan dibuat tuh ada. Mun ulun lah menyurvei di masjid mana-mana wadah kami bang, tahun di Palangkane. Saku sama juga. Ulun menyurvei saben Jumat tuh ulun bisa memaraki kaum behitung duit. Mbah tuntong bulikan Jumatan tah. Sakali dihitung ulun itihi 3 buting gambar nang saben Jumat tuh kada bisa absen. Mun bahari gambarnya Kapitan Patimura. Nang kedua Pangeran Antasari. Nang ketiga Tuanku Imam Bonjol. Wah ini kan Dokter Idham Khalid. Berapa tak? 1.000, 2.000, 5.000. Ini kada pernah absen. Maka ulun simpulkan nang batiga inilah nang paling banyak ma'antar orang ke dalam surga. Adapun Insinyur Juanda kada tapi ada. Soekarno-Hatta makinnya. Dasar kada data lihat dalam cilingan Soekarno-Hatta tuh tahu lebihan. Soekarno-Hatta tuh di mall, di toko emas. Itu nang banyak. Jarang ada di cilingan Soekarno-Hatta. Nah makanya Soekarno-Hatta tuh kada tapi ada membawa orang ke surga lewat sedekah tuh kada tapi ada. Jarang orang hakun buat nginta. Maka watak manusia nih pian bila bersedekah tuh pasti cari nasa dikit. Jarang ada manusia tuh hakun bila bersedekah nang banyak diunjuk. Jarang. Pasti nasa dikit. Ulun betakon lawan pian. Jawab jujur. Amun pian berduit ada 10.000 ada 5.000. Celengan lewat. Namana nampian buat. Jujur aja. 5.000 sama aja kurang lebih tak di mana-mana Tapi anehnya manusia bila rezekinya bertambah sedekahnya makin pelit, makin pamalar. Bertambah aja duitnya jadi 17.000. Ada 10.000, ada 5.000, ada 2.000. Mana yang dibuat kecelengan? Kan aneh. Ya Pak, ini tobiat
kebanyakan manusia kada berataan bang, kebanyakan. Pokoknya bila bersedekah tuh pasti nang sedikit. Nah, makanya Nabi itu dalam hadis belak-belakan sidin nyambat, la tastahyu min i'ta'il qalil. Kada usah gini ikam supan bersedekah nang bilangannya sedikit. Nabi paham, nyata sedikit dibuat orang. Jarang ada orang hakon buat nang banyak-banyak tuh jarang benar. Nang kawa bersedekah tuh silang-silangan Nabi Muhammad aja. Diiringi oleh para sahabat sebagian kan. Nabi Muhammad tuh mulai sakha tingkatannya. Naik ke jud, naik ke karom, naik ke isar. Itu tahapan pemurah dalam Islam. Sakha mau memberi bila ada nang meminta. Itu sakha ngarannya. Ji minta sedekah beri. Itu sakha. Karena ada nang meminta lalu diberi. Ada yang lebih tinggi daripada sakha, namanya jud. Arti jud memberi walau tidak diminta. Orang kada ada minta, kita berpaham-paham. Nah, alih cari nusia nang enek jud nikin lapah dah. Sanuhan mau memberi, ya ada untingan. Hanya bababari. Bila kada musimnya tuh kada tapi hakun bababari. Bila musim pinah nak manangguk suara lu banyak kayak bababari. Bila kada musimnya ranai gerutuk. Dada lalu. Jud itu berpaham-paham seorang. Walau orang kada minta, kita nak memberi. Jud. Ada nan tinggi pada nginto. Karom ngarannya. Karom itu wani bababari dengan jumlah ganal. Sekali nyumbang 100 juta, 200 juta, 50 juta. Wani hangit bahasa orang kampung. Ada yang lebih tinggi daripada itu. Isar namanya. Al-isar. Isar itu mendahulukan orang. Hanya seorang. Biar aja nang lain berdahulu dapat nasi, nang lain aja kanyang. Aku kada apa lapar. Biar aja nang lain dapat duit, aku kada apa kada. Orang nih rame berbagi duit. Dahulu akan sidin. Biar aja sidin dapat duit, aku kada apa kada dapat apa Itu isar namanya. Semua ini digawi oleh Nabi Muhammad. Kalau kita harapan isar kada mungkin. Mau ada orang berbagi duit, kita anu berdahulu. Harapan hakon nyuruh orang. Mung kawato kada usah babar. Ada orang berbagi duit ranai. Aku aja marangkop berataan ya. Kada usah dibagi ke lain. Itu kita tak. Karom asal kada mungkin juga menyumbang sekali banyak 100 200 jutanya, tapi mudah naik kaina kawa kita kaita. Artinya sugih nih, yalah. Wani nyumbang sampai miliaran misalnya. Kaita. Nah, bisa kita gawi dua nang rancak kita gawi, sakha dan jud. Memberi ketika diminta atau memberi walau tidak diminta. Sakha dan jud itu namanya. Jadi sedekah tiap hari itu jangan kada sedekah. Nyaman aja lo digawe. Kata kau sedikit banyak. Paling bagus bersedekah apabila di awal siang, ya imbas sembahyang subuh. Itu paling baik. Nah, makanya imbas sembahyang subuh itu tukarakan nasi kuning bagi di masjid. Bila subuh Jumat jangan nasi kuning, duitnya dibagi. Siapa sembahyang subuh Jumat 50.000 seikong. Nah, hibak masjid doh 50.000 seikong. Mahadang nureh lepah. Mahadang membilupah cari pahujungan 50.000 lepah. Bagina subuh Jumat nah. Itu ketahuan na ikhlas lawan kada. Bila subuh Jumat hibak. Subuh Sabtu kaum wara lagi sabaris. Arti ketahuan toh. Tapi bagus saja memancing untuk memakmurkan masjid. Duit banyak ha. Kada terhitung lagi duit bapak disimpan nih. Baik dibagi. Bagi-bagi nangka itu tah. Sedekah tiap hari kawajala. Mungkada kawalan manusia lan binatang. Kucing ada. Bari makan nih kucing. Ulun ingat pandir arwah guru danau bari. Allah yarham. Ajar guru danau. Di antara ciri tuan rumah itu pamurah aja, kucingnya lama-lama. Aja guru danau nih. Jadi bila kucing orang tuh kurus aja guru danau berarti ampun kucing ini pamalar tak. Ampun orang pamurah aja sidin kucingnya lama-lama. Itu bahasa sindiran sidin aja pengartinya sampai ke kucing dinyamani kayak itu nah. Sampai ke kucing dinyamani itu orang nang pamurah tah. Maka lakas biar orang pamurah ini jadi wali. Lakas bener. Nang kada bisa menggerundum tuh bila imbah ngaluarakan duit tuh langsung nang model kayak nimbai duit ke banyu tuh nah. Kayak kada ingat lagi. Mbah babar itu kayak kada ingat lagi. Itu lakas jadi wali. Lakas jadi wali.
Tadahulu pada kita nang junggang jungging menyunat, junggang jungging menyunat tapi pemalar, lambat jadi wali. Nah, lakas tuh orangnya kada tapi menyunat kada tapi noh royal. Nah, kasuna jadi wali nang kita. Dahan kita nih sugihan berada. Pemurah pulang sugihnya tah. Sugih pemalar tiadaan. Menyasaki alam bener ya. Sedekah. Mbah itu beristighfar. Kau aja lo istighfar paling kada 70 kali lah sehari. Asal lapah guru aja 70. Ya Allah 70 lapah di kredit. Kayak apa mang kreditnya? Tiap tuntung sembahyang 5 waktu 14 kali. Bila tuntung sembahyang 14 baca 5 kali sembahyang 70 lah. Nah, pas saja 14 tugasan diniatakan memintakan ampun gasan 14 anggota badan nanti awak kita. Mata, talinga, lidah, parut, tangan, kamaluan, batis. 7 tak? Nang dalam hati latifatul qalbi, latifatul sirri, latifatul roh, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafsu natiqa, latifatul kullu jasad. 14 lah jumlahnya. Nah itu hari-hari bisa bagawi dosa. Nah 14 macam nih. 14 macam nanti awak kita nih hari-hari bisa bagawi dosa. Maka kita istighfari tiap tuntung sembahyang 14 kali. Sekira-kira inya barasih kada berdosa. Jadi mata kita nih berdosa tapi di istighfari rontok dosanya. Kayak itu. Jadi dosa itu kada tumpuk. Nanti kita nih ketujuh menumpuk dosa. Kakaina ahulu aja. Mahadang 40 hanya beberasi. Musiah umur 39 setengah mati ya Pak. Ada sawan 40. Ala lain apa mandirin. Nang kaya pasti patuh bener wan Israel kayaknya. Modelan WC nomor WA Israel loh kok. Kamu jangan memilih aku aja mau ke 40 aja. Membunyi nang kayak itu ha. Untung aja Bang biar Israel tuh malaikat lah. Untung kada ada bisi nafsu. Kada bisa menantang Tuhan. Ulun kada membayangkan. Jaka Israel tuh diandaki Tuhan nafsu. Bah, malaikat penyugihnya malaikat Israel. Bila mau hendak cabut roh orang, nah aja bos. 2 miliar kusogok ikam ya Pak. Asal akon menunda. Siap di Israel, kutunda setengah tahun. Lumayan 2 miliar. Cuma mainnya malaikat dah tahu di duit. Jaka malaikat tuh kayak kita. Selesai. Dah sawat dihabari 2 hari lagi pian meninggal. Kawakah dibayari? Kawa di 3 miliar kawa. Jadi lahan pencarian Israel nih tak. Untungnya sih din malaikat, kada manusia nang kayak kita. Ya katanya rasa juga disogok kurang. Untung manusia anu malaikat. Nah, jadi 70 lah paling kada. Mbah itu salawat. Salawat itu dibanyaki, arti banyak paling kada 300 sehari. Itu arti banyak. Mun kawa 500 mun kawa. Ada juga nang ulama madahi mun kawa 300 siang 300 malam. Itu sudah bisa dikatakan banyak. 300 tuh bisa dah dikatakan banyak. Mun 100 berarti dikit Mas. Nah yang keempat, ya ulama di akhir zaman ini amalan paling nyaman nuntut ilmu. Dan bahkan Nabi sendiri merekomendasikan kalau melihat zaman seperti ini, maka ilmu lebih utama daripada amal. Kan adalah dalam kitab Ihya toh di awal di bab 6 pertama Nabi apa ngarannya bersabda ajar Nabi kita, sayati alan nasi zamanun, kaina akan datang satu masa kepada manusia. Zaman tersebut ujar Nabi, qalilun fuqaha'uhu katsirun khutaba'uhu, qalilun sa'iluh kada salah bahaya tahu. Ujar Nabi nih, zaman kita ini, ya sidin kayak itu. Zaman kita ini, keadaan zaman kita, sidin ngisahkan zaman sidin dulu. Zaman Nabi, zaman para sahabat. Qalilin fuqaha'uh, qalilin khutaba'uh, kathirin fuqaha'uh. Sedikit nang ahli pidato, banyak nang alimnya. Zaman Nabi imbah itu kathirin mu'tuh
qalilin sailuh. Banyak nang katuju bababari, sedikit nang katuju minta-minta. Itu gambaran zaman Nabi. Zaman Nabi itu alim berataan. Sahabat tuh alim-alim semuaan. Zaman Nabi alim-alim semuaan. Nang ahli pidato kadada ada tapi sedikit. Karena alim berataan siapa nang dicaramahe. Nang bacaramah tuh Nabi. Karena kecuali sahabat tuh nang dikirim ke daerah mana. Karena hanya jadi khutbah. Nah ahli pidato tuh. Imbah itu nang katuju bababari banyak zaman Nabi. Jangan nang julun tadi wani hangit bila bababari. Nang meminta-minta kada tapi ada. Ada nang bisa minta tapi sedikit. Maka ketika zaman seperti itu jar Nabi, Nabi sendiri nang merekomendasikan al-amalu fihi khairun minal ilmi. Ba'amal di waktu itu lebih baik daripada ilmu. Artinya zaman seperti zaman Nabi lebih baik ba'amalan daripada banyak duduk di majelis. Itu bahari. Makanya sahabat tuh ada yang sembahyang sampai 1000 rakaat tiap malam. Karena zaman itu tuh amal lebih baik daripada ilmu. Lalu Nabi menyambat sayati alan nasi zamanun. Kaina aja Nabi akan datang kepada manusia itu qalilun fuqaha'uh. Dikit na alimnya. Kasirun khutaba'uh. Banyak nang ahli pidatonya. Nang bujur-bujur alim dikit, nang ahli baca ramah ahli pidato banyak benar. Kaina aja Nabi ada zamannya. Nang babaya sangkut kan wani caramah. Nang babaya sangkut artinya bermodal sebuting ayat, sebuting hadis, kawaam inya malaya-layawakan ke situ kamare. Padahal alimnya kada. Bahkan ada nang kada sekolah wani bepoko buku tahbaan malih asa patut baca ramah orang dengar harat li aja ceramah situ aja kau aja kami mau undang lo koleh aja kau aja han ini camoh bener nek nang tambah camoh lagi mana sudah bungol betawar pulang. Nah itu camoh lagi mana sudah bungol betawar pulang. Baju bulan Maulid nih kan bulan Rajab nih kan dosa baju jauh jam undang penceramah so nada ada aja bang aja nada ada aja jar padahal seorang mana istilahnya tuh bahasa kasarnya kan bungol kayak itu nah kada mumpuni kayak itu nah. Cuma bepukuan nih tuh ada zamannya aja Nabi ya nah. Nang alimnya sedikitannya nang ahli pidato ahli ceramah banyak benar. Lalu disambung Nabi katsirun sailuh qalilun mu'tuh. Nang meminta-minta zaman itu banyak benar. Dikit-dikit minta, apa aja minta, mengemis, nang bababari kada tapi ada. Nah, bila zaman Nabi seperti itu, Nabi seorang memadahi al-ilmu fihi khairun minal amal. Ilmu lebih baik daripada amal. Apabila zaman itu terjadi, wah ini sudah. Nang alim bujur-bujur alim sedikitannya, nah ahli pidato sing banyakan. Nang katuju bababari sedikitannya, nang meminta-minta banyak benar. Berarti zaman kita ini napa nang terafdal? Nabi seorang memadahi ilmu lebih afdal daripada amal. Mun ada orang betakon anu jar aku kada nuntut ilmu gen aku anu aja spesial mengatek tasbih aja. Taluput andakannya. Silahkan ngatik tasbih tapi mun ada ilmu didahulukan ngatik tasbih ala kadarnya aja. Zaman ini ilmu lebih utama. Jadi amalan akhir zaman nih paling nyaman bener napa? Nuntut ilmu, tinggal duduk-duduk pahalanya gonol. Gonol bener lebih baik daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Mencangangi muha orang alim lebih baik daripada menyumbang 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. Memberi salam lawan orang alim lebih baik daripada menyunat 1000 rakaat. Untung kita. Nang kelima amalan di akhir zaman paling baik guring. Loh, kenapa guring guru? Ya guring termasuk karena salah satu tirakat kita untuk menghindarkan diri daripada macam-macam fitnah dengan cara guring. Kita nih bila bangun bermaksiat, berarti guringnya kita membawa pahala. Orang nih bila bangun matanya belilihat nang haram, bilanya bangun talingannya bededengar nang haram, bilanya bangun muntongnya calungap bepandir nang kada baik. Bilanya bangun tangannya kada berandai mengatik komentar menyembati orang.
Berarti nang kayak itu guring lebih baik. Makanya salah satu amalan yang dimasukkan oleh ulama, salah satunya ulama yang sangat terkenal di Indonesia, Madahi, yaitu Gus Baha. Jar Gus Baha, amalan di akhir zaman ini salah satunya yang paling baik, guring. Cocok kan sama kamu, Jar Gus Baha? Cocok bener lawan kita. Ya, jadi pian bila hendak dapat pahala apa? Niatakan guring, ya Allah, ulun nih bilanya bangun bisa bermaksiat. Jadi ulun baik guring, guring ha. Nyaman kada berdosa. Nah, cuma nih terlepas daripada masalah melaksanakan kewajiban. Dasar ada bisi anak bini, guring aja gawian. Nah, itu ngarannya bungol. Maksudnya nih guring nang untuk menyelamatkan kepada kemaksiatan itu, nah itu. Ini mantang-mantang disuruh guring, guring aja gawian. Ya, mau ada artinya mon bangunnya kita nih, nah bangunnya kita kawa begawi amalan yang baik-baik, lebih baik begawi amalan itu. Cuman bila bangunnya kita nih menggawi maksiat, berarti lebih baik guring. Ya itu anu rumusnya toh, jangan dihukum pukul rata. Nyentuh guru aja, mobil tul ijazah ya sudah. Ulun tarima ya, artinya ijazah dari pian nih. Guring aja mulai malam ini nah, esok guring aja. Pak jawabannya kada begawi, guru ya nyoroh aja. Nah, ulun pulang keburukannya. Nasib aja bang lagi lah. Ngalih nyanyi bisa anak murid tuh salah paham, lawan bahasa guru bisa. Ngalih lah ngaran manusia utak kada sama bang. Ulun ada tetamu di TikTok pian. Ada kalau ini aplikasi aplikasi nang almarhum abah sudah mati misalnya, anaknya nih kada sawat tetamu, lalu gambar abahnya tuh hidup kala nang kau maragap, adalah aplikasi nang kau maragap ngenta adalah, nah aplikasi itu jadi anak nih beragapan wan abahnya lah kawa diulah kayak itu, padahal abahnya sudah mati, ada aplikasinya wah ini nang ulun sedikit sangkal lah emang ada apa ya bang, ya dimaklumi aja orang hungang kayak itu. Gambar ulun jadi ulun nih melihat di TikTok lah, ulun nih beimamah bebulang bejubah putih belapis baju kuning nih bebulang, ada bibinian kada bakar udong maulah ninta, nah ulun maragap bibinian tuh tadi, dasar bungol jurang. Nasib aja lagi jurang kayak ini ha. Ya Allah, dalam hati ulun kayak ini. Purun benar, terlalu purun. Biniku aja ada bola video nang kayak itu. Ada inya mau lah video kayak itu. Cuma orang paham aja pang. Kada mungkin juga artinya guru beragapan wan itu kada mungkin. Orang paham aja itu aplikasi. Jakanya pian nang apa orang-orang kada paham tuh bisa madahi, nah aja camoh guru Yanur nih jar. Muar benar aku melihat anda dicari orangnya malah pahih aja kok, kada jadi nang beres juga nang itu orang mengerti ya. Kayak itu tuh kan orang mengisi aplikasi itu bijak-bijak pang. Nih guru diragapakan wan saurang, yupin pikirakan guru tuh siapanya saurang kayak itu nah. Jakanya kakaknya seorang kurang lebih kada napa-napa. Hen dalam hatiku kehendakan diregep ke orang nilai. Mau juga. Nasib aja lagi jurang kayak ini. Kayak itu bang Bibah. Karena wae dunia mayanya itu bang. Allah. Nah, jadi itu di akhir zaman tuh nang nyaman diamalkan. Nah, jadi kembali ke papadah Nabi tadi. Jadi jar Nabi malam ini pun kawa jangan kada sembahyang malam. Mana hajut toh jangan kada. Sholli bil lail walau rokaatain. Sembahyanglah di waktu malam walaupun hanya 2 rakaat. Memang 2 rakaat aja malam itu ibarat nama nambahi pun tetap 2 rakaat. Sholatul lail masna sembahyang malam itu 2-2. Tengah malam tuh bagus, amalan apa-apa aja bagus benar. Salah satu amalan paling baik dibaca di tengah malam tuh membaca ya Latif. Ya Latif.
Berapa kali? 129 kali. Ya Latif. Ya Latif itu kan artinya Allah maha lembut dengan perbuatannya. Jadi kita berharap dengan membaca Ya Latif itu supaya kelembutan Allah itu diberikan kepada kita. Apa yang ditakdirkan lawan kita? Lembut barataan. Baik barataan. Baca tengah malam Ya Latif 129 kali. Berduduk aja apa korinah baca berduduk setengah teh. Jangan sambil menjarang banyu baca Ya Latif tuh. Ini bisa berubah. Timbul banyu tak balik Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Ampe Latif Latif jadinya. Makanya berduduk bakorinah tumat tai Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Itu bagus bener itu. Apalagi dipadukan dengan beberapa ayat Quran bagus benar. Dalam kitab Al-Qirtas itu ada Ya Latif 129. Bila dipadukan dengan ayat Allahu latifum bi'ibadihi yarzuqu may yasha wa huwal qawiyyul aziz. Lakas rajaki itu baparak 9 kali. Mbah itu Ya Latif itu digabungkan lawan apa nanti tabarak tuh ya. Ang Latiful Khabir di ujungnya ditabarak tuh apa? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. 9 kali juga. Lakas dapat ilmu. Lakas dapat ilmu. Ilmu nang orang lain tuh bisa kada tahu, kita tahu. Dapat itu tak. Bila dipadukan lawan ayat la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Baca 3 kali. Ditolong Tuhan daripada musuh-musuh. Ada lagi bawahnya tak apa ada potongan ayatnya ulun kada ingat nah asa hendak kae maamalakan kita nah berjamaahan mulai bulan kena hendak maamalakan itu tumat teh mulai Ya Latif 129 lalu digabung lawan nang ayat-ayat itu tadi nya ada ditutup dengan doa terakhirnya sebulan sekali barang tamalakan ya lah enggak ada kawa hari-hari cuma sisanya kena boleh aja hari-hari itu dalam Al-Qirtas bibeh Syarah Ratibul Atas ada amaliyahnya itu. Dah kembali ke pembahasan. Teruslah. Ya Ali wahai Ali. Berpindah pulang nih papadah Nabi. Idza kabbarta lis-salati apabila ikam bertakbir untuk salat. Fafarrij asabi'aka maka ranggangkan jari-jarimu. Warfa yadaika angkat tanganmu hazwa mankibaika setara 2 bahumu. Ujar Nabi bila ikam li'ay angkat takbir. Jari-jari ikam ranggang akan. Masuk ranggang tuh sedikit kalau noronggong melarak ini kada. Sedikit. Jangan kalau rapat jangan rampit benar. Jangan harus ada ranggang barangnya ada luang-luangnya sedikit lah kita nih tangan gak ada sama leh nya ada orang tangan lurus baik dahulu nih gak ada tangan betianan nah kayak tangan ulun nih kayak tangan Habib Rizik betianan tangan nah ada beparut di tangahan nya ada sama Tuhan maulah akan tangan tak garis tangan gin lain-lain nyala. Ada orang bergaris tangan di sebelah kiri, galangnya 3. Pian berapa beb? Galang tangan yang di bawah pak, pian itu bang? 3 kah 2,5 anda? 3. Ikam berapa anak? Sebelah kiwa berapa? Berapa galangnya? 4. Bujur-bujur. Galangnya berapa? Ampunku 3 juga nah. 3 galangnya. Galang 4 pian je. Masya Allah. Pun ikam berapa anak? 3. Bujuran 3. Nyajar bila orang tuh bergaris tangan 3 itu ciri orang nyaman hidup jar. Udah nyaman ya lah. Nang mana 2 tambah hieng gitu guru aja. Hanya mau bang bawaan dalam parut sudah hanya mau bang
sama garis-garis tangan tah. Nah, coba ikam genggam tangan ikam kayak ini nah. Nah, pun ikam anunya berapa uting enak mbah digenggam. Adalah garisnya di tangahan pas ikam genggam sebelah kiri. Adalah dada. Dada bergarisah. Bila digenggam, dada. Ini jar bila garisnya sini jar bila kita genggam nih dua uting garisnya tuh ciri kawin dua kali aja. ada tapi paham juga orang bisa benar membaca garis tangan apa kah? Ada ulun nih bila ada orang membaca gitu unggut ha bapak kayak apakah garisnya ya Allah. Cuma kita tuh banyak ibadah aja nang baik-baik kayak itu nah. Ya masalah nang artinya masalah bilangan tangan tuh ada atau kada terlepas daripada itu, cuman yang jelas ada beberapa orang yang bisa diberi Tuhan ilmu hikmah. Lalu inya bila meitihi garis tangan orang tahu ikam nijar pacang jadi ikam ni ano melihat di tangan aja. Nya mengerti wan garis tangan tuh. Ada orang segelintir orang yang diberi ilmu kayak itu. Nah, cuman biasanya kan rawan nang kakak itu tuh rawan bisa mengolah hati orang macam-macam jadinya kan ngalih yang paling nyaman tuh sudah kita basarahwan Allah Ta'ala nah, kayak itu sudah berikhtiar bagamatan lah lalu berdoa artinya ya Allah kami ini hendak minta nang baiknya aja dan kami mampu artinya menerima serta kada mencelakakan dunia dan akhirat kami itu yang paling utama dipinta itu tah. Nah kayak bibinian dipadahkan orang bila batahi lalat jar di bahu kiri ciri bemadu aja takutan binian nang ada tahi lalat di bahu kiri nih majah berarti aku nih pecang dimadu oleh lakiku lah jar kada usah gin lalu ditagok nang kakak itu nah iyanya sarahkan mana Allah Ta'ala sudah artinya tabelujur seumuran seorang jadi bini sidin alhamdulillah tabelujur juga laki pina belaki babini nih ya sudahlah inggih garis hidup ulun nang kaine dinto tarima jangan terlalu banyak ngomen di situ ladang pahala gesan saurang kayak itu nah bagaimana bibinian itu bermujahadah ketika ingin egonya itu sendirian tapi lakinya memadukan kayak apa caranya inya berjuang bermujahadah sekira-kira di hadapan Allah dapat pangkat nang tinggi itu celah itu belujur dengar laki nang kayak itu artinya nah ya Allah ulun tetap bertahan dan dibalik ini mudahan ulun jadi kekasih pian kayak itu banyak pian orang nang jadi bini tuha dimaduakan orang jadi wali sakalnya bini tuha tuh banyak itu tuh makanya bini nemo hendak jadi wali baputing sekalinya lah ada bagaian aja aku aja bibinian guru yang pacang jadi wali jalan nah itu kade aku baik mencari jalan lain aja pasti kayak itu jawabannya jangan pernah anda mimpi menang debat dengan wanita kada pernah wanita itu lampu sennya ke kiri orangnya ke kanan sudah diranjah orang inya nambah memae mana mata aja Jasidin ikam anu sennya ke kiri kenapa ikam ke kanan pian picak ajar han ada pacang menang malawan di bibinian pian makanya senjata lelaki ini paling ampuh bila debat dengan binian baranai aja dengarakan dia nya tontong bapandir mbah tak paampihannya hanya kita bapandir itu aja dengari kesimpulannya simpulakan hanya paampihannya sudahkah yang tak adakah lagi yang disampaikan udah ada lagi ya habis sudah guringan yuk tak itu aja ragep mulai belakang iya sudah muyak nah jar jauh nah aku lagi sarik ya jangan sarik wan laki toh mbah napa sarik tuh berdosa kita hilangkan yuk dosanya sama-sama nah ada lawas batianan nam anak pulang batasmiyah pulang bulan dudi mau ada anak batasmiyah bawa aja ke sini kalau anak siapa bawa aja tasmiyahnya di sini ulun himong nasmiyahi anak kurang bawa aja ada bapak dah jalan Pak Haji ini kada bapak dah gini bapak datang sini guru tasmiyah atau laporan dulu nyaman buhannya nih mengajikan lah ada bapak anak siapa kah guru aja kada berduit batasmiyah di rumah bawa ke sini
Oh padahal Pak Haji atas miah aja itu mengkau apian mak aki kahiyakan. Pak Haji pulang atau bahannya. Kenapa tak aku aja Pak Haji, anakku lain aja Pak Haji. Ada bawa ke sini ranai ya lah. Kalau artinya batasmiyah di rumah mendatangkan kori, mendatangkan penceramah apa tukang tasmiahi pulang. Asa nang kadadaan bawa ke sini ranai. Napa pang susahnya? Mendatangi ulun kakak luas itu jauh. Tampolo di sini nah itu ya sudah. Nang tuha kah hendak berganti ngaran. Oke aja. Enggak apa-apa. Halo ada hendak berganti. Oke aja. Ada jadi masalah siap aja. Dah kembali ke hadis nih. Jadi jar Nabi bila mengangkat takbir, tangan itu diranggangkan. Jangan rapat. Bila rapat berarti luput. Ranggangakan sedikit. Warfa' yadaika hadzwa mankibaik. Angkatlah tanganmu setara dengan dua bahumu. Berarti kayak ini telah. Ya memang orang mengangkat takbir itu beda-beda. Makanya pian bilanya pian melihat tuh penjelasan ulama-ulama yang menjelaskan 4 madhab cara mengangkat takbir itu lain-lain karena riwayatnya pun lain-lain. Ada nang kayak ini nah Allahu Akbar kan setara lawan bahu, ada nang setara dengan 2 telinga. Nah ini nang kita biasanya lah. Nah nang di sini setaranya atau di sini boleh-boleh aja. Nang tak salah tuh taliwat telinga. Allahu Akbar mata ke atas kepala mengangkat takbir. Nah itu tak salah. Wa idza kabbarta apabila ikam sudah mengangkat takbir, fadha yaminaka ala shimalik. Letakkanlah tangan kananmu di atas tangan kirimu, tahta surratik di bawah pusatmu. Berarti ini pusat. Nah, kayak itu berarti. Tapi kita kada terbiasa lah. Karena ini dipakai oleh mazhab lain. Kalau kita kada, kita di atas pusat, di bawah dada. Nah, di tengah-tengah. Kita kayak itu. Bakiyamnya kita. Tapi itu pakai riwayat yang lain kan. Sumbernya. Cuma yang di sini kayak itu bacaannya tah. Nang tak salah tuh tak lalu tak ke bawah pada pusat. Itu. Nang ayo burung tuh hendak tarabang lagi. Apa jurang ikam ni maka mandak ke bawah talalu tak ke bawah situ. Salalu menyalalu guru aja. Wa farrij baina asabi'ika. Salah. Wa idza raka'ta wa idza raka'ta apabila ikam ruku' fadha yadaika ala rukbataika. Letakkan 2 tanganmu di atas 2 lintuhutmu. Wa farrij baina asabi'ik dan ranggangkan antara jari jemarinya. Jadi orang rukuk itu batasannya tangan kita ini diandak kalintuhut. Kayak apapun panjangnya beisi tangan, tetap maandak tangan itu dilintuhut, didangkong. Kalau emang mentang tangan panjang, kebuku leli maandak. Kada kawa, karena sunnahnya rukuk maandak tangan dilintuhut. Lalu kita mandak dilintuhut, jari jemarinya pun diranggangkan juga, diranggangakan. Nah, kadang nang rapat gitu, kadang diranggangakan aja. Nah, itu sembahyangnya Nabi kita Muhammad. Rukuk itu tuh nang afdol, belakang kita nih rata. Jadi rata ibarat diandaki hintalo, jorang bahari kada gugur. Diandaki hintalo rata. Mun kawa. Tapi munnya kada kawarata, yang penting masuk batas minimal rukuk. Batas minimal rukuk. Biarpun artinya punggungnya kada kawarata. Kada apa-apa orang sakit pinggang misalnya. Cuman nang afdol itu rata. Talalu tak ke bawah salah juga. Andeki hintalo tak gugur tak. Nah makanya nang rata tuh orang rukuk tuh nang rata. Bahari dilajari ya di pondok lah orang rokok tuh. Nya ada orang kampung tuh rokok nang batumin nih. Napa ngarannya? Batumin memicek aja. Gugur kada?
Sako gugur. Ya ada orang rokok tuh aja menunjul nenek. Nah, ditunjulnya bihimat. Padahal kata itu orang rokok itu mulai dibatis sampai ke sini ini rata. Ini rata. Set garis rata. Nah, boleh. Jadi awak kita tuh bila nyerokok rata lalu ke ini. Nah, rata lalu model kayak ini. Kada nang ininya ditunjul kada. Nah, kada kayak itu. Nya banyak orang rokok nambah tunjul kayak itu. Bahari ya guru melajari tahu am pelajaran pian. Kalau pina belain kada apa-apa Yang penting sembahyang. Nang aleh itu nggak ada sembahyang itu nah. Berdebat masalah rokok pak iyanya sembahyang kada. Talalu bungol ngarannya. Ini musti ya tuh riwayatnya kada kayak itu aja. Oh ini aja, jurai kamu sembahyang ada aja. Bungol lalu nah kayak itu. Ih malah lain ha. Munnya belajar fikih rajin kan disuruh praktek lah, praktek disuruh oleh guru kita praktek biasanya. Nah jadi di sini sekilas Nabi memberikan gambaran kayak apa sih din sembahyang. Nah sehingga kita tuh disuruh Nabi sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Kada depang kita melihat Nabi, cuma riwayatnya ada lalu digawe oleh guru-guru kita. Lalu kita mau umpati. Nah, jadi bila kita sembahyang mau umpati guru, bahasanya pandang akhirnya sembahyang mau umpati Nabi. Belajar bagamatan masalah sembahyang tuh belajar. Kayak orang managuk dahak nih lah dalam sembahyang. Itu banyak orang yang kada mengerti masih. Kan dahak tuh bila sudah tak keluar pada makhraj huruf kha. Kha. Dahak tuh banda di situ wajib diluak. Bila ditaguk sama hukum makan. Berarti batal. Pas parahatan sembahyang. Amunnya kada sembahyang nyaman meluak. Adab kita baludah itu ke sebelah kiri. Jadi bila meludahkan sebelah kiri. Rahatan sembahyang keluar dahak ya Pak. Nya banyak orang ada mengerti. Nah lalu kita sembahyang itu tuh bila rahatan keluar dahak. Ludahkan kalau memungkinkan meludahkan ke tanah. Misalnya kita sembahyang nih di tanah lapang misalnya. Kebelujuran tak keluar dahak, ludahkan ludahkan. Tabalujur berjamaah di masjid. Maka guru memadahi bila baludah tu kaki wa. Ini bapak tak. Jadi jamaah di sebelah kiri lah kita ludahi. Tuntong sembahyang tampilingnya bian. Kayak apa teman siasatinya? Nah, hanyar coba kita sadari. Ulun batakon pian. Kantong baju itu sebelah mana anda kan ya? Adalah di kanan ya. Orang bolah kantong baju. Baju apapun ulun perhatikan, mun bekantong pasti di kiri bila sebutingannya. Bilanya hendak sebelah kanan berarti dua buting tuh kantongnya. Baju apa aja, gamis kah, jas kah, koko kah, apakah? Baju presiden kan sebelah kiri kantongnya. Ini hikmahnya nah, tukang jahit tuh mengolahkan kantong sebelah kiri. Ini tebelujur bedahak, nah luak bergerak tangan membuka kantong nih. Nah buka, nah. Iyalah, selamat dah sembahyang kada betal kada. Karena dahak tak keluar, dahak itu kan kada najis itu. Bandak di kantong kita, kan aman. Makanya kantong sebelah kiri. Jadi bila meludahkan dalam keadaan darurat di sembahyang sebelah kiri. Itu. Kada bekantong pengguru ya Pak. Kan bisa orang baju kada bekantong. Makanya sembahyang itu disunnahkan pakai rida, pakai selendang. Ada selendang diandap di kiri kah, di kanan kah, di pohon gulu kah.
Jadi mun ibarat hendak baludah, selendang jadi kurban. Nah, selendang ada di bahu. Anu wae di situ. Asa ngaleh makai, turunakan. Itu tekniknya beturang. Pas tabulujur juga guru selendang ada juga. Baju kada bakantong. Kopiah pacol. Iyalah. Nah, bergerak tangan ke sini. Diam dulu. Col kopiah. Nah. Lapas saya lagi. Set, lapas gugurakan. Kaito. Tak belujur bener guru kopiah dada. Mabungolnya tetakonan kayak ini pulang. Dasar talalu bener. Kantong kadada, selendang kadada, kopiah kadada. Napa nang kawa dipalar ya? Napa ya kira-kira nang kawa dipalar? Ini aja nah. Naram pilih di sini yang kayak apa kali lagi? Bah kada kawa guru aja mau kayak itu. Nah, kada kawa tuh udah tahu lagi. Sangguplah mengolom dahak to kada betetagukan sampai tuntung sembahyang. Nah. Makanya kita dipelajari ya, bagaimana ilmu tentang sembahyang tuh dipelajari. Cuman yang paling nyaman pelajari itu tuh mingguan biar mingguan belajaran dah. Belajaran di masjid kah, belajaran di manakah, kayak itu mingguan rutinan lakas paham masalah sembahyang. Sekali sebulan belajar masalah sembahyang lapah jadi nang saban minggu tah majelis-majelis nang saban minggu. Nah tah sikir gelah. Ya Ali wahai Ali, aspir bis subhi, sampaikanlah waktunya dengan salat subuh. Wasallil maghriba ba'da ghiyabis syamsi, sembahyanglah ikam maghrib sesudah tinggalan matahari. Biqadri halabi syatin, dengan sekadar memarah susu kambing. Fa inna dzalika min khisalil anbiya'i alaihimus salam, karena bahwasanya nang demikian itu termasuk perkara nang digawi oleh para nabi-nabi bahari. Jadi bukan nabi-nabi bahari itu sembahyangnya subuh lawan maghrib. Subuh lawan maghrib. Karena ada umat terdahulu tuh sehari cuma 2 kali sembahyang. Yaitu sembahyang di awal siang dan sembahyang di awal malam. Awal siang tuh subuh, awal malam maghrib. Nah ada kita nih 5 nang diandakakan waktunya nih. Ya Ali, wahai Ali, alaika bisalatil jamaati. Sayogianya ikam li'ay janabi sembahyang berjamaah. Fa innaha indallahi, karena bahwasanya di sisi Allah, kamasyika ilal haji wal umrah, ikam berjalan manggawi sembahyang berjamaah seperti ikam berjalan menuju ibadah haji dan umrah. Padilatnya nih lah. Kau atau didapat tiap waktu. Bila pian berjamaahan, berjalannya pian menuju ke tempat jamaah, itu seperti pian artinya menuju kepada haji dan umrah. Seperti itu tah. Wa ma yahrusu ala salatil jamaati, dan tidaklah rakus atas sembahyang berjamaah itu illa rajulun mu'minun, kecuali seorang laki-laki nang beriman, qad ahabbahullah, nang sudah inya tuh dicintai Allah. Wa ma yazhadu fiha, dan tidaklah merasa cukup daripada sembahyang berjamaah illa munafiqun, melainkan orang munafik, qad abghadahullah, nang sudah dibenci oleh Allah. Orang nang ketujuh menggawi sembahyang berjamaah itu berarti orang nang beriman nang sudah dicintai oleh Allah. Jadi salah satu tanda orang tuh dicintai Allah ketujuh berjamaah. Salah satu tanda. Mbah itu bila ada orang merasa berjamaah itu rasa kada penting, berarti orang tuh munafik. Orang itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Ali, wahai Ali, ahabbul ibadi ilallahi ta'ala abdun sajidun. Hamba nang paling dicintai oleh Allah Ta'ala itu, yaitu hamba nang dalam keadaan sujud. Yaqulu fi sujudihi, nang inya membaca dalam sujudnya, Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli dzambi fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Hafal pian.
Jar Nabi ini hamba yang paling dicintai. Berarti bila kita hendak dicintai oleh Allah, kita nih hendak dicintai oleh Allah, dan cinta Allah tuh sangat-sangat bersangatan lawan kita, maka amalannya bila di sujud terakhir kita baca Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli dzambi fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Hafal lah kira-kira ya? Hafalkah? Ya sudah Tuhan ini ada tapi nangkap lagi bang. Kenapa utak hibak macam-macam. Mikir akan bayar lampu, bayar leading, kreditan, bayar wifi, apa-apakah, bayar anak sekolah, macam-macam Kada lagi besamot kepala, jauh orang keluar aja besamot, ya kada lagi besalim bade. Saking hibaknya. Salim bade dah lah kak. Mau gono-gono gitu nah. Lain katikeh lain, salim bade itu nah habo-habo. Nah jadi amalannya nih sekira-kira dicintai oleh Allah Ta'ala, rahatan sujud membaca Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli dzambi fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Hafal aja loh. Amalakan membaca itu tiap sujud terakhir, sembahyang wajib ke sembahyang sunat kah? Nah itu maka kita akan dicintai oleh Allah. Nyamun sudah Allah Ta'ala cintawan kita, tanyaman urusan. Kita tuh tak hilap lawan sidin, tapi kita dengaran orang nan dicintai, hilap kita tuh bisa kada dihirani sidin. Artinya kada dipandang. Kita nih tak hilap, belum kita minta ampun, sudah diampuni sidin. Karena sidin tuh cinta lawan kita. Abah guru sakumpul bahari beri wasiat, bila di sujud terakhir membaca ihdinas siratal mustaqim 7 kali. Bisa aja digabung-gabung. Rabbi inni zalamtu nafsi ini dibaca, ihdinas siratal mustaqim dibaca juga, atau sesambilan sembahyang ini nang ini bacaannya, nang sembahyang anu kena nang lain pula. Ada juga tuh ijazah ijazah dari Al Ustad Al Habib Muhammad bin Husain Ba'abud Lawang. Ustadz Muhammad Ba'abud Lawang nih. Sidin ada mengijazahkan doa nang bagus dibaca di sujud terakhir. Di antara fungsinya membarasihi hati ya Sidin. Nah, apa bacaannya? Ya Allah, ya Ali, ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Mukaannya ya Allah, ya Ali, ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Supaya hati itu bersih. Supaya perhatian itu baik. Ya, ada orang perhatian kada baik. Kada mau lalu kurang tambah wan orang. Kada mau kurang lebih wan orang. Tuh orang perhatian kada baik ngarannya. Orang menyambatinya. Inya kada rugi kada. Inya ini kada rugi kada. Cuman disambati orang aja. Sangit langsung melaporkan ke polisi. Itu ngarannya kada mau kurang tambah nih toh. Kada mau kurang tambah. Apa gerang perkaranya sambatan orang tak sampai dilaporkan ke polisi? Kada sampai menyupanakan nang sampai artinya harga diri jatuh kada kalau kada. Santai aja nah kayak itu tak. Ada orang menyembati, dosa diheran nih. Lagi orang bungol menyembati, baik badan nih. Melawan nih orang bungol, ya kok kurang tambah bungolnya. Baik kalau dosa dilawan nih. Orang-orang bungol tuh diajak debat, satu dalil kita keluarkan, inya kada percaya. 1000 dalil kita keluarkan, tetap inya kada percaya karena inya bungol. Beda lah orang pintar. Orang pintar tuh sebuting dalil gen. Patah sudah argumentasinya, nyaranai. Itu orang pintar. Tapi orang bungol 1000 dalil dikemukakan, tetap inya kada terima. Ngaran gen orang bungol, kada masuk aja menurut aku. Kan kayak itu inya. Menurut aku, jadi bila ada sesuai wan inya, mana mau? Ya itu orang bungol tak. Makanya menghadapi orang bungol, di ulama kita jalisis sufaha abi helmik, duduklah ikam, muntabalujur bakawan jawan orang bungol, banyak-banyak sabar. Jangan sangit, jangan sarik. Orang bungol dimaklumi, dimaklumi. Jangan dilawan nih. Kayak itu. Behimat kita malawan nih, tatapai kada jenya. Nah itu tak.
Tuh di media sosial tuh banyak netizen na pinanang lapah bener di padahi. Padahi aja, bujur, nama madahi ini bujur, padahi aja. Ada tuh nama jawab, siapa ikam aja? Kami ini netizen aja, terserah kami ya, enak papandir aja. Han, itu padahal nanti padahi itu bujur dah. Jurang anu kaine, jurang siapa ikam aja. Pasti gitu. Ada takapit manusia-manusia nang mau uji kesabaran tuh ada. Nah, makanya pian mau kada tapi hendak mau kadusahin ba TikTok hidup. Kadusah pakai Instagram. Ibarat nak nonton YouTube aja. Kadusah ba Facebook nang komentar macam-macam. YouTube aja raneh. Ada tapi minek. Ibarat pun harus memilih juga IG atau TikTok, IG aja gin. Karena tak bagus sedikit daripada TikTok tuh banyak nencamuhnya. Banyak nencamuhnya lalu ini tuh. Apa-apakah di situ tuh. Banyak nang ada baik pian, banyak nang ada baik. Maka bila makin diitihi, makin banyak tetamu nang balu di TikTok tuh. Nah itu tuh makanya baik ada melihat gitu nah. Ngalih bener. Nah, jadi bila kita hendak dicintai oleh Allah, maka amalkan di sujud terakhir baca Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ini banyak pian amalan sekira dicintai Allah tuh banyak. Salah satunya ada kalau di Quran wa ibadur rahman tah. Nang ciri hamba itu jadi ibadur rahman. Hamba yang dikasihi oleh Allah. Ada termasuk cirinya digerakkan Tuhan lidahnya setiap hari membaca Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bila lidah kita kawa membaca itu jar guru bahari pertanda Tuhan cinta lawan ikam. Berarti bila ilat kita kada kawa membaca Rabbana hablana, bisa jadi Tuhan kada cinta balung lawan kita. Bila kita tuh kawa istiqomah baca doa Rabbana hablana min azwajina, itu pertanda Tuhan tuh sayang lawan kita. Karena menggerakkan lidah kita kan Allah. Mana kawa kita bakal hendak. Biar kita tahu ilmunya ini tahu malam ini ilmunya. Bahwa bila baca Rabbana hablana itu tanda orang yang dicintai Allah. Pastilah kita tak baca. Mun Tuhan kadang menggerakkan, mana mau. Jadi bila ilat kita mau bergerak baca Rabbana hablana, itu pertanda sudah. Bersyukur biar. Pertanda Allah cinta lawan kita. Maka bagus benar artinya. Meminta apa lawan Tuhan? Supaya diberi azwajina, pasangan-pasangan kita. Wa dzurriyyatina, anak cucu kita, qurrata a'yun, jadi penyejuk mata. Bagus kalau doanya. Bisi pasangan yang menyejukkan mata, baisi anak bisi cucu, anak nang menyejukkan mata. Makanya jar Sayyidina Ali ciri orang bahagia itu kan 5 ala Sayyidina Muhammad Dahi. Min sa'adatil mar'i jasidin khamsatun. Sebahagian daripada tanda keberuntungan seseorang itu 5. Pertama, antakuna zaujatuhu muwafaqatan. Pertama inya baisi pasangan muwafaqah. Baisi bini ada kecocokan. Cucuk taruh saya guru aja. Lain pulang. Ada kecocokan. Bini baisi laki ada kecocokan. Laki bisi bini ada kecocokan. Bahagia tak? Bila saling cocok mencocok ini bahagia. Kenapa kalah? Bahasanya lalu tak kayak itu ha. Pokoknya bila berkecocokan tuh bahagia tak? Ujar lakinya kayak apa yang kita nangka ini? Inggih aja bini. Berarti muwafaqah namanya. Ujar bininya nangka ini yang kayak apa? Inggih aja laki. Muwafaqah berarti berkesesuaian. Nah maka pemahamannya itu panjang itu. Saling memahami, saling mengerti, saling mengingatkan, saling mengisi. Itu tuh muwafaqah namanya. Bila orang bisi pasangan muwafaqah, untung. Itu ciri orang bahagia. Yang kedua, ciri orang bahagia wa auladuhu abraron. Baisi anak-anak baik berataan. Itu ciri orang bahagia. Anaknya penyembahyang berataan. Anaknya lagi halus Quran aja dibaca. Kada tapi mengikuti HP. Lagi halus nih Quran di mamang, di muntong. Sampai nantuha-tuhanya baik berataan anak-anak sidin. Beadab berataan lawan kuitan Pak Asian, lawan keluarga, Masya Allah.
wan orang kampung beadab. Wah, untung bener bisi anak kayak itu. Menang orang-orang kita rajin beli bisi anak tuh banyak lo ada takapit nampi nawangal seikong. Sampai gajihan, kada bapak ada hanya ambilnya gaji abahnya dahulu. Sampai abahnya hanyar mah ada duit hilang dah. Ada takapit nawangal. Nawangal ini nangaleh. Ngerti lah kewangal leh. Wangal. Nah, bila bisi anak baik itu ciri orang bahagia. Wa ikhwanuhu atqiya, baisi saudara-saudara ahli takwa. Sapadang sanakan orang tuh baik benar. Pak ibadat sapadang sanakan untung benar, untung nang ini untung. Untung benar. Cuma ya ngarannya manusia macam-macam takdir. Ada nang seikong penyembah yang seikong buntut aja dirumus. Ada juga nang kayak itu. Kemana-mana tuh buku terus dibawa. Ciri orang pintar tuh kan jadi Imam Abu Hanifah apa? Di kantongnya ada pulpen, ada kertas. Itu kan ciri orang pintar. Cuma orang bahari itu ilmu nan ditulis. Ada wah ini bila mau pulpen lawan buku halus. Apalagi buku gandal selesai ya. 75 nih sako aja. Ini masak dengan angkanya nih jar. Nah, sampai 4 angkanya nih 7586 nih jar. Nah. Bisa keluar esok tak. Togel buntut jarang kampung. Mbah itu nang keempat ciri orang bahagia wajiranuhu salihin, baisi tetangga saleh-saleh. Rumah ditajak pas tatayan rumah orang saleh, tatayan rumah sebelah orang alim, batatanggaan lawan majelis, batatanggaan lawan masjid, batatanggaan lawan pondok, itu ciri orang bahagia. Nah, ini kada batajak rumah beberang. Makanya janabi dalam hadis tak al-jar qoblad dar janabi. Tetangga dulu baru batajak rumah. Cek dulu lingkungan ikam badiam di lingkungan mana, jangan asal tajak. Dicek lingkungan to, baik kada? Sudah tahu lingkungan to, sebelah kanan jablay, sebelah kiwa jablay, kanan jablay, kiwa jablay, subarangan rumah bandar narkoba, belakang rumah indung perampok. Seorang batajak di tangahan, cari mati ngarannya. Nah, karena tetangga nang kada baik. Kita nih iman sudah lama, lingkungan barang baik. Sekira-kira iman lama ini ada nang memberikan sinyal nang kuat kayak itu nah, gara-gara lingkungan nang bagus tadi. Nang kelima, ciri orang bahagia warizquhu fi baladihi. Rajakinya baandak di kampungnya juga. Rajakinya baandak di banuanya seorang eta. Nah, sampai artinya rajaki itu tuh nang maulah inya kada tapisah lawan anak, kada tapisah lawan bini. Ya ibarat tapisah tuh satu tomat aja lah. Kayak itu tuh. Kadang artinya bila tulak mencari itu 2 bulan hanyar bulik. 3 bulan hanyar bulik. Ini jangan tersinggung lah. Nang artinya nang begawi nang 2 bulan 3 bulan hanyar bulik. Cuma ulun mengisahkan orang nang beuntung itu diantara cirinya rajakinya tuh baandak di banuanya. Lalu lawan anak bininya kada tapisah. Kayak itu tah. Bukan berarti artinya menjelekkan orang nang kada bulik-bulik. Bagus saja mencari rajaki itu dimanapun. Cuman lamunnya kawa jangan sampai tapisah anak bini talalu lawas. Jangan sampai. Ada nang tapisah 6 bulan lawan bini. Bah, mun ulun udah sanggup nih tok. Sanggup, ulunnya nang kada sanggup. Ulun nang kada sanggup. Tapisah 6 bulan tapisah bini. Kada aja bini tarusakan habagawi. Aku babini di sana aja kok. Mun pacang artinya nang kayak itu ikam menyuruh. Kada, pokoknya harus artinya parak lawan bini. Makanya ada doa dalam kitab Kaifa Takunu Ghaniyan tah. Doanya kayak ini nah. Allahumma rzuqna fil balad bainal ahli wal walad min ghairi kaddin wala nakad bihaqqi kul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma rzuqna fil balad. Ya Allah, barilah kami rajaki nang baandak di benua kami juga. Di benua kami. Orang Palangka rezekinya di Palangka. Paling jauh rezekinya di Banjar. Artinya masih kau bulik loh. Kadang artinya orang Palangka rezekinya di Makkah. Tuh pacang tapajal di sana, ada kau hari-hari bulik ngintok. Apalagi kada beigama, mana kau bulik lagi bediam situ.
minta rajaki itu nang baandak di benua bainal ahli wal walad, rajaki itu pulang nang baandak di antara bini dan anak-anak, artinya kada tapisah lawan keluarga. Min ghairi kaddin wala nakad, nang sifatnya rajaki itu kami mencari kada lapah, ketek-ketek dapat duit. Apa ketek-ketek dapat duit? Menjahit, maka ada paham. Nah kita kena ambil orang dapat duit. Kayak itu aja tah. Latok dapat duit. Nah betukang ngarannya. Atau ada juga nang kada latok coret dapat duit. Nah orang berdagang yalah nah coret nota dapat duit, tanda tangan siden dapat duit. Ada juga nang tanda tangan dapat duit. Korupsi. Ada juga tanda tangan nya persetujuan dapat duit, suap ngarannya haram ninta. Jadi minta raja gitu nang nyaman, andakannya di benua kada tapisah wan keluarga nang kada lapah dicari. Barakat napa? Qul huwallahu ahad Allahu samad. Tawasulnya lawan surah Al-Ikhlas.